Шаркан ёрос эмъяськонниысь коронавируслэсь вакцина пуктылыны чаклам висъет 8 часысен ужаны кутске. Чапак ӵукна лыктӥсьёс тросгес луо. Ужаськом с 8 часов, и в основном калык лыктэ ӵукна. Это деревняозь лыкто, потому что соослы ӵукна лыктоно, маин ке соос вот в основном деревняозь, и кин ужа соос. Егитъёс лачак тоже лыкто, потому что соослы ужан мыноно, кин ке вахтэ мынэ, QR-код кулэ. Вот соос лыкто. Кин августэ пуктылӥз, али соос чисто лыкто ини ревакцинацие. Светлана Стрелкова ревакцинациез ортчыны вуиз. Мон лыктӥ, медам висе матысь адямиосы, родственникъёсы, мед соослэн здоровьезы луоз умой. И, конечно же, аслам здоровье тоже мед луоз умой. Вакцинация сярысь кенешизы ни пиналъёсыныз но. Матысь толэзьёсы бадӟымезлы 12 арес тырмоз. Мон малпасько, что пуктысал, потому что аслам но прививкаосы лякыт ортчизы, никыӵе урод симптомъёс ӧй вал, поэтому малпасько, что пуктысал. Шаркан больницаын пусъё: берло толэзьёсы вакцина пуктыны яке ревакцинациез ортчыны мылкыд карисьёс шӧдскымон ӧжытгес луизы. Туннэ нуналлы быдэ 20-25 адями лыктэ. Нош мимала ар пумын лыдпус 120-озь но вуылӥз. С декабря месяца она немножко затормозилась. Во-первых, многие больные, кто подлежит ревакцинации, они просто заболели, не успели ревакцинироваться, значит, они у нас отпадают. И на вакцинацию идёт, люди на первую вакцинацию идут медленно. И возрастные в основном отказываются, они ссылаются на детей. Дети говорят: «Зачем тебе ставить, у тебя много хронических заболеваний». Приходится разговаривать, но вот не всегда получается убедить. Молодёжь в основном идёт, молодёжь идёт. Очень много переболевших. Шарканын али вакцинациез чакламлэсь 82 процентэз ортчизы. Со 12 сюрс пала вань улӥсьёс пӧлысь ог 10 сюрс котырез луэ. Татын оско: прививка пуктыны лыктӥсьёс тросгес луозы, висён буйгатскиз ке. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».